Cómo comprobar la rueda de ventilación cuando la secadora está haciendo ruidos. Si la secadora empieza a hacer ruidos así, revise el interior de la carcasa, donde está la rueda de ventilación, para ver si algo se ha caído dentro de la carcasa y esté raspando con la rueda de ventilación. Desconecte la secadora del tomacorriente en la pared. Remueva el filtro que recoge la pelusa. Y remueva estos dos tornillos. Remuévale la tapa del bloque de terminales y el panel posterior. Remueva los 4 tornillos de la carcasa de la rueda de ventilación y remueva la carcasa. Remueva y limpie cualquier cosa que esté rozando con la rueda de ventilación. Limpie cualquier pelusa que esté dentro de la carcasa. Ponga la carcasa en su sitio y asegúrelo con los tornillos. Instálele el panel posterior y la tapa protectora del bloque de terminales. Asegure la carcasa con los 2 tornillos. E instale el filtro de la pelusa. Ahora puedes conectar la secadora y tratarla para ver cómo trabaja ahora. Haga clic aquí para visitar mi página web para ver más videos gratis y haga clic aquí para suscribirse a mi canal.